Dziwe Online TV. Takulandirani pa Dziwe Online TV. Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene inu muli? Kumekezeka David Mbewe lero anali pa Liwonde pamene ndithu anali ndi ka whistle stop. Pamenepa akambapo mfundo ziwiri zitatu, ndiyeno tamvani mfundo za olemekezeka a David Mbewe. Kwambiri pakati chimanjano kwambiri. Ndikufuna choyambirira ndikupatse nonse moni, ndikupatse nonse moni. Muli bwanji nonse? Nonse mmadziwa kuti ndimakhala muno mMachinga paseli pa phiri lomweli. Nonse mmadziwa chilungamo kuti ine si politician, koma mtima wanga ulibe mtendere. Ndikapita pa chipatala cha Liwonde ndikupeza kuti palibe mankhwala, ine sindingakhale ndi mtendere konse, ine sindingakhale chete. Chachiwiri, ndifuna mudziwe sizingatheke moyo wanga kuti ndikhale chete pamene anthu akuLionde tikugona ndi njala. Sitingakhale chete pang'ono pomwe pamene tikuona kuti boma linatinamiza 4500 fertilizer amene sitikugula mpaka lero. Ndipo ife sitingalole, ndipo ine sindingakhale chete kungokhala pamene tikuona kuti achinyamata ambiri akungokhala kusowa ntchito. Mawanga sungakhale chete ndikaona ma members of parliament ama constituency athu amene akulephera kupereka chitukuko, ma members of parliament amene amayenda m'misika atakweza magalasi mmwamba. Moyo wanga sungakhale chete kuona amenewa akulamulirabe, ayi. Mukapita madera ena, midzi ina yoyandikana ndi national park ya Liwonde, pali anthu ambiri amene akukhala m'mbali mwa national park amene akuvutika. Nyama zidawononga mbewu zawo, kulibe chitukuko china chilichonse. Boma likungosamala nyama, sikukwanitsa kusamala anthu akuLionde. Sizikhala chete, zivute zikhala, zivute zitani. Liwonde ili ndi madzi okwanira, koma ulimi sumachitika khale pang'ono pang'ono. Ndeyakwana nthawi tonse limodzi tisalole moyo wathu dera lino la Liwonde tikhale ndi ma members of parliament ngakhale makhansala amene sakubweretsa chitukuko. Azungu anati enough is enough, enough is enough. Kupempha nonse achinyamata komanso nonse akuno kuLionde, zikomo kwambiri, thank you. Kupempha nonse akuno akuLionde, azimayi komanso azibambo, dziko lino ndi lathu. Member of parliament tinamulemba ntchito ndifeyo. President, Malawi Congress Party kuti ilowe mboma tinayilemba ntchito ndifeyo. Kansala kuti akhale kansala kudera kwathu tinamulemba ntchito ndife. MP bwana wathu, aa, ndi wantchito amene ife tinamulemba ntchito, achite zimene ife tinamulembera chani ntchito. Ndi aliyense wa inu muchotse mantha, dziko lino ndi lathu, tilibe Malawi wina. Malawi wake dziko lake ndi lomwe lino, tinabadwira muno, tidzafera muno, wina asatiopseze. Enough is enough. Tonse Alliance izipita, tatopa. Enough is enough. Zipani zina zija zinalamulira kunakwana. Akuluakulu anati mbali mwa njovu sapitamo kawiri, komanso nyimbo imodzi sachezera gule. Tinavina gule ujayi wa blue anatuluka, pano kunalowa gule wa span 9 yakwana kuti. Kuti ituluke tsopano, chifukwa nyimbo imodzi sachezera chani Gule. Aliyense, nonse ndifuna musunge pamoyo wanu, musaope. MP opanda chitukuko azitani? Azipita. Mapresident opanda chitukuko azitani? Zipani 9 zakuba zizitani? Azitani kodi? Azipita. Ndifuna nonse musakhale ndi mantha. Sitingatseke pakamwa moyo wathu. Ngati boma lingalephera kutipatsa ripoti ya ngozi ya ndege mpakana miyezi 3 osachula, ife ndiye tiziopa? Anyamata paliwone, ife tiziopa? Ife tiziopa? Tapakati wachimata kuti ife sitiopa ndipo sitinjenjemera. Nthawi yakwana yakuti Tonse Alliance izipita kwawo. Yakwana kuti MP wina aliyense olephera chitukuko azipita, ndipo bwana wake amene angachotse anthu amene wa ntchito ndi inuyo. Akabwera m'mudzi mwanu kudzakukupatsani reflector, mwauze pasi, "Tikufuna reflector, tikufuna kuliwonde kukhale mankhwala, tikufuna kuno kuliwonde achinyamata atenge ngongole, osati zijapangapa atsegula ofesi ya MCP akuitchula kuti akuti NEEF, akumapereka ngongole koma kuti atenge chikole. Munthu wachokera ku sukulu afuna loan, chikole achitenga kuti?" Pamenepo kuna business. Chipani cha NEEF. Zoona kule, zoona. Ife ngati chipani cha NEEF tidzachotsa system yotenga ngongole mokhudzana ndi chipani kapena ngongole yokhudzana ndi akuti chikole. Zimenezi zizatha ndi fale. Zoona, zoona, zoona kule, makwana kule, pambana kule, pambana kule, yes. Kuti moyo wanu osaopa konse. Zoona kule. Yatsala pang'ono imene sitingafunika kuyima pa mzere wa NEEF akuti kudikirira ngongole. Ngongole zimene angofuna masapota amalaiko. Zoona, zoona. Ngongole imene angofuna kuti azingotivutitsa nayo. Zoona. Ikubwera NEEF pompano imene ithetse nyasi zimenezi pompano. Zoona, zoona, zoona. Makukola konse pakati ndi azimayi onse kuli pano kuno kumachinga, chipani chino cha NEEF ndi chanu kuno ku Eastern Region. Zivuto isanu kuchipatsa support. Amewe omwewo kuti wa wa wa, amewe kuti wa wa wa, amewe wa wa, amewe omwewo kuti wa wa wa, amewe omwewo kuti wa wa wa, amewe omwewo. So, thank you. So ndimafuna nonse achinyamata akuliwonde, ndikupemphani nonsenu limodzi, amabizinesi ang'onoang'ono ndi tonse limodzi amene mapanga zagabaza kati patimahera, ife amene timaitanira maminibus, nonse limodzi ndikupempheni tipirire tangotsala pang'ono. Boma ili lizipita ndipo ife tilembe boma lina latsopano Zoona. limene lidzakhala kuti masula ku mphawi. Zoona beke. Muchotse moyo wanu chikayiko ndi NEEF. Chikayiko muchotse pa moyo wanu. Chipani cha NEEF, ngakhale mbuyo tisadakhale chipani, tidayambakale kuthandiza maproject a ulimi, tidathandiza maproject a loan ya ngongole kwa chinyamata, tidathandiza maproject ya chinyamata, njinga zakabasa, njinga za moto. Tapanga zambiri zachitukuko zambirimbiri za ulimi, matredo pump midzi yambiri, maconstituency ambiri. Kodi ndifuna mudziwe pamayana kuti sitiyembekezera boma, sitiyembekezera chaka chamawa kuti tikuthandizeni, ayi. Ndifuna musimikizeni, mutenge maonga pano, ine pamodzi ndi executive yonse ya NEEF sitilowa kuti mufe ndi njala, sitilowa. Zoona, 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 zoona. Anu osati pa mpira. Ife. Ndifuna zikomo kwambiri. Amene ndi abambo nonsenu limodzi, ndifuna ndikuthokozeni chifukwa choti munabwera ku msonkhano umene. Kumbukirani, m'mbali mwa njovu sapita kangati. Zimenezi zidali mfundo za olemekezeka David Mbewe, PhD, amene adali kuliwonde kumeneku. Pamenepa akamba mfundo zambirimbiri, makamaka zokhudzana ndi chitukuko zimene iwo akufuna azapange akazalowa mboma mdziko muno. Ndino mwamva afotokoza mwachimvemvemve. Ndi inu amene mumatitsatira pano pa Dziwe Online TV, mutipange comment kuti kodi pa fundo zimene iwo alankhula olemekezeka a David Mbewe, PhD, kuti mukuziona za mtundu wanji. Komanso osayiwala kupanga like, kupanga share post imeneyi kuti ithe kufikira m'madera osiyanasiyana komanso m'mayiko osiyanasiyana, anzanu ena amene sanamvere zimene afotokoza olemekezeka a David Mbewe, kuti athe kubwera apa ndikuzamvera nawo mfundo zimenezi.